marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna, Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Beta ma hita manungkap marsomba, marsinggang ma hita tu adopan ni Jahowa, sitompa hita. Ai Ibana do Debatanta, jala hita do bangso pinarmahanna, jala birubiru ni iringiring ni tanganna. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan, ale disuru Ho Anakmu Tuhan Jesus Kristus tu portibi on, asa disegai angka ulaon ni sibolis i. Sai padungo ma hami marhitehite Tondim na badia i, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa. Alai asa monang hami sahat ro di ujung, jala asa mardame hami saleleng di tano on. Paima sahat hami tu hangoluan na so ra suda, marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Puji ma, puji ma Debata, na nian na do puji Debata, nunga sesa dosami, malum dohot rohami. Puji ma, puji ma Debata, na nian na do puji Debata. Olop on, olop on Tuhan i, hatindangkon denggan ni basana i, sai arahon donganmi ro tu Sipalua i. Olop on, olop on Tuhan i, hatindangkon ma denggan basana i. Tangihon hamu ma patik ni Debata, patik paduahon. Ndang jadi ganaonmu jala ndang jadi sumanonmu manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on ro di na bagasan aek na di toru ni tano. Ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Dia do lapatan i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa ndang jadi iba marsomba tu sombaon manang tu ganaganaan. Mangido hangoluan sian i, jala ndang jadi oloan begu manang ulpahan ni hadatuon, jala ndang jadi pos roha di ugasan hahaumitan. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogo ma hami mangulahon na hombar ni patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta na godang i tu jolo ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debatanami na marasi roha jala na badia, Amanami marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Manang piga hali hami ro tu jolom huhilala hami, ringkot do asi ni roham di saluhut hami halak pardosa. Alai ni i do umbahen na huserep hami dirinami sadari on di jolom. Jala huparhatopot hami, tung na jotjot do hami manimbil sian angka dalanmu na badia songon birubiru na lilu. Sai unang pabali hami sian jolom ala ni dosanami i, alai hamubaon ni roha na dolomo ni roham, asa mangolu. Sesa ma saluhut hageduhonnami dohot pangalaosionnami marhitehite pangolunami na sasada i, Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Sai pahot ma asi ni roham di hami marhitehite panindangion dohot hagogoon ni Tondi Parbadia, asa taropus situtu rohanami manjou Ho, asa pantun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di goarmu na badia i. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu haseasean ni dosa. Songon on do hata ni Jahowa: Nunga hupasisi angka pangalaosim songon ombun, jala songon ombun manorop angka dosam. Sai mulak ma ho tu Ahu, ai Ahu do sipalua ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Hata ni Debata turpuk di hita di minggu on, i ma na tarsurat di Markus 1 ayat 29 sahat tu 39. Tajaha ma marsoringsoring, songon on ma hatana. Dung ruar sian parguruan i, manigor dibongoti nasida ma jabu ni si Simon dohot si Andreas, rap hon si Jakobus dohot si Johannes. Jadi didapothon ma ibana, dijama ma tanganna pahehehon. Dung i ditandingkon panipani i ma ibana, jadi dihobasi ma di nasida. Gabe sude nasida ma sahuta i marpungu di jolo ruma i. Dung i manogotna i, borngin situtu dope, hehe ma ibana tu balian, laho martangiang tu na lungun. Alai didok ibana ma tu nasida, beta ma hita tu na asing. Maaf. Jadi dung jumpangsa didok nasida ma mandok ibana, sude halak mangoloi ho. Rap ma hita. Laos laho ma ibana marjamita tu parguruan nasida na liat Galilea, jala dipabalik angka sibolis. Martua ma na tumangihon hata ni Debata jala niopepsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon dongan saporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so tunusan, na tumompa langit dohot tano on. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumundalhon di banua ni Sirang, na mate dohot na mulak toru, malu, Ama ni pargogohan, disi ma ibana mulak sogot mangolu halak dohot na mate. Ahu porsea di Kristus, adalah Huria, dohot daging na mandok mulak mangolu sogot daging dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Hujahahon hami ma saotik sian tingting na masa di hurianta. Na parjolo, ia minggu sadari on, mingguta on margoar Minggu Sexagesima, manang onom ari andorang so haheheon. Amang pandita na marjamita tu hita di parmingguanta on, i ma Amang Pandita Doktor Maruasas Nainggolan sian Sekolah Tinggi Teologi Pematang Siantar. Selamat datang, Amang Pendeta. Terima kasih untuk pelayanannya. Nomor onom, Dewan Diakonia, Seksi Diakoni Sosial, donor darah. Pada hari Minggu, 11 Februari 2024, pukul 8 hingga pukul 10 WIB, bertempat di konsistori gereja kita, Seksi Diakoni Sosial bekerja sama dengan PMI Kota Bandung melaksanakan program donor darah. Bagi jemaat yang ingin mendonorkan darah dapat menghubungi Nyonya Lasma Sirait boru Sitanggang dengan nomor tercantum dan Nyonya Tiurma Tobing boru Sipahutar. Nomor 13, ucapan selamat ulang tahun. Apabila ada jemaat, baik yang namanya tercantum di warta jemaat ini maupun yang tidak tercantum, yang berulang tahun mulai tanggal 29 Januari sampai dengan 4 Februari 2024, kami undang untuk bangkit berdiri. Tidak ada, barangkali mengikuti kebaktian lain atau melalui online. Parhalado HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 29 Januari sampai 4 Februari 2004. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Roma 15 ayat 13. Semoga Allah, sumber pengharapan, memenuhi kamu dengan segala sukacita dan damai sejahtera dalam iman kamu, supaya oleh kekuatan Roh Kudus kamu berlimpah-limpah dalam pengharapan. Alai gok ma dibasabasahon Debata, nampuna panghirimon i, tu hamu ragam ni halalas ni roha dohot dame di bagasan haporseaon. Asa lam sumurung hamu marpanghirimon pinargogoan ni Tondi Parbadia. Selamat ulang tahun bagi jemaat yang berulang tahun. Warta keuangan, sepanjang minggu yang lalu, gereja kita menerima total penerimaan keseluruhan sebesar Rp31.815.341, terdiri dari untuk huria sebesar Rp17.966.090, sentralisasi Rp12.593.351, dan untuk pembangunan Rp1.255.900. Apabila ada hal-hal yang kurang didapati, kurang tepat pada warta kita ini, jemaat dapat menghubungi langsung bendahara kita atau sekretaris huria untuk perbaikan kesalahan. Kita berdoa. Allah Bapa yang surga, Allah yang Maha Kasih di dalam Kristus Yesus Tuhan kami, pada hari ini, hari Minggu, hari kebangkitan, hari kemenangan, kami datang ke hadirat-Mu, ya Tuhan, mengucap syukur atas penyertaan Tuhan minggu yang lalu, dan kami hendak memulai minggu yang baru dengan bimbingan Tuhan, dengan pimpinan Roh Kudus-Mu, dengan kekuatan yang Kau berikan melalui firman-Mu. Kami hendak bersekutu dengan Engkau dalam ibadah minggu ini. Kami bersyukur Engkau telah mengirim Amang Pendeta Maruasas Nainggolan untuk menjadi pemberita firman-Mu bagi kami semua. Biarlah Tuhan melalui Amang Pendeta ini, kami boleh sungguh bersekutu dengan Engkau. Pada hari Minggu ini kami mau berdoa, Tuhan, untuk bangsa dan negara kami. Kami akan menghadapi pemilu dalam waktu 10 hari ke depan. Tuhan, kami merindukan negara kami ini dalam keadaan damai, sejahtera, tidak ada kekacauan, dan boleh ekonomi bertumbuh dengan baik. Karena itu Tuhan, kami memohon pertolongan-Mu, biarlah seluruh bangsa Indonesia boleh menggunakan hak pilihnya seturut dengan kehendak Tuhan untuk memilih orang-orang yang akan menjadi pemimpin di negara ini, dan boleh orang-orang yang takut akan Tuhan memimpin negara ini. Kami mau berdoa untuk semua pemerintah kami, mulai dari yang tertinggi sampai yang terendah, para perwakilan, dan terkhusus kami mau berdoa untuk tenaga keamanan yang menjaga keamanan negara kami ini, Tuhan. Kiranya Tuhan pakai mereka untuk menjaga masa-masa menjelang pemilu ini menjadi masa-masa yang tenang, di mana kami boleh menggunakan hak pilih kami dengan tenang. Kami mau berdoa, Tuhan, untuk lingkungan hidup yang kami tinggali. Kami bersyukur Engkau memberikan bagi kami tempat yang indah untuk kami tinggali. Namun Tuhan, kami menyadari bahwa banyak yang kami lakukan, banyak yang manusia lakukan, merusak lingkungan yang kami tinggali. Keserakahan, ketidakpedulian, dan hal-hal yang lain, Tuhan, ikut mencemari lingkungan yang kami tinggali saat ini, sehingga kami sempat melihat berbagai bencana yang terjadi di beberapa waktu yang lalu dan berbagai tempat. Kami juga merasakan bagaimana bumi semakin panas dan kami semakin tidak nyaman tinggal di dalamnya. Kami mengakui itu adalah kesalahan kami juga sebagai manusia. Dan kami memohon Tuhan, kiranya Tuhan menolong pemerintah kami untuk menyusun program-program yang baik untuk lingkungan hidup di negara kami ini. Kami mau berdoa juga untuk seluruh rakyat, untuk mau peduli akan lingkungan hidup, sehingga kami tidak melakukan pencemaran, kami tidak melakukan perusakan lingkungan, dan kami boleh hidup bersahabat dengan alam ini. Kami mau berdoa, Tuhan, untuk jemaat kami yang sakit, baik di rumah sakit maupun di rumah, dan mereka yang karena usia tua telah harus selalu tinggal di rumah dan tidak dapat mengikuti berbagai kegiatan di gereja ini. Kami mau berdoa, Tuhan, kiranya Tuhan hadir dalam setiap doa-doa mereka. Kiranya Tuhan melawat mereka. Biarlah mereka merasakan apa pun yang mereka hadapi, Tuhan sungguh dekat. Tuhan selalu mendengar. Kami mau berdoa untuk Bapak S.R. Sibarani, Bapak C. Hutajulu, Ibu R.S. Sihombing boru Pasaribu, Bapak R. Doloksaribu, Bapak J.L. Tobing, Ibu A. Simanjuntak boru Hasibuan, Ibu S. Sinaga boru Tamba, Ibu Sitorus boru Tambun, Ibu T.S. Hutauruk boru Lumban Tobing, Bapak Sahati Purba, Bapak E. Hutagalung, Ibu Sihombing boru Simanjuntak, Bapak M. Simbolon, Ibu Tampubolon boru Samosir, Bapak D. Pakpahan, Bapak A. Manullang, Bapak R. Simbolon, anak kami Audrey boru Simangunsong, Bapak M. Pasaribu, Bapak Sintua C. Gultom, Ibu I. Lumban Tobing boru Simanungkalit, Ibu P. Manurung boru Silaen, Bapak Sintua K.M. Panggabean, Ibu C.L. Situmorang boru Pakpahan, Ibu R. Panjaitan boru Sitompul, Ibu Hutabarat boru Siregar, Sintua O. Marbun, Sintua R.T. Panggabean, Bapak A. Doloksaribu, dan Ibu Sinaga boru Siburian. Tuhan, kami memohon kiranya Engkau mendengar setiap keluhan mereka, panggilan mereka, dan apabila Tuhan berkenan, sembuhkanlah mereka agar kami sungguh dapat bersukacita beribadah, memuji, memuliakan nama-Mu di tempat ini. Kami berdoa untuk mereka yang belum mendapatkan pekerjaan, teman hidup, dan merindukan anak. Kami mau berdoa untuk anak-anak sekolah minggu, anak-anak usia sekolah di gereja ini, anak-anak remaja, naposo, parompuan, ama, ina, lansia, semua Tuhan. Kiranya Tuhan menyertai kami semua, bertumbuh di dalam pengenalan akan Engkau, bertumbuh di dalam iman kami kepada-Mu. Biarlah Tuhan, seluruh pelayanan yang dilakukan oleh gereja ini dapat membantu hal tersebut. Kami mau berdoa secara khusus untuk anak kami, Timothy Simbolon. Kiranya Tuhan menolong keluarganya, menolong semua upaya yang dilakukannya agar ia dapat berkomunikasi dengan baik. Kami mau berdoa juga, Tuhan, untuk setiap upaya untuk menambahkan sarana pelayanan di gereja ini. Terima kasih, Tuhan, untuk lantai dua yang sudah dipakai untuk kegiatan sekolah minggu, demikian juga untuk basement. Banyak hal yang harus kami tingkatkan di dalam upaya menyediakan fasilitas yang baik, yang nyaman untuk anak-anak sekolah minggu, yang nyaman untuk pelayanan-pelayanan kategorial. Karena itu, Tuhan, kami memohon pertolongan Tuhan. Pakailah kami semua untuk satu persatu ikut boleh membantu pencarian dana untuk itu, dan pakailah juga, Tuhan, badan pembangunan untuk dapat melakukan perencanaan yang baik, sehingga pelayanan di gereja Tuhan dapat berjalan dengan lebih baik lagi. Kami mau berdoa untuk tempat ibadah Minggu HKBP Persiapan Lembang. Kiranya, Tuhan, semua upaya untuk mengadakannya boleh berjalan dengan baik. Dan kami berdoa untuk HKBP Persiapan Sumedang. Tuhan, biarlah kiranya pelayanan di tempat itu juga boleh bertumbuh, berkembang seturut dengan kehendak-Mu. Terima kasih, Tuhan, Kau mau mendengarkan segala doa kami ini, karena kami menyampaikannya hanya di dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta. Amen. Hata ni Debata, barita na uli di Minggunta sadari on, i ma na dienet sian buku panurirang Jesaya bindu 40 ayat 21 sahat ro di ayat 31. Hujahahon ma tu tongatonganta be, jala tapaihutihut ma di rohanta be. Panurirang Jesaya bindu 40 ayat 21 sahat ro di ayat 31, songon on ma hata ni Debata. Tung so mamoto hamu, tung so dibege hamu ma i, tung so pinaboahon tu hamu sian mulamula, tung so ditimbangi hamu ma angka ojahan ni tano on. Marhabangsa Ibana di atas ni liat portibi on. jala doshon sihapor angka pangisina i. Ibana pahembang angka langit songon dagangan na halus, dipahire nasida songon abit undungundung bahen inganan. Ibana pasahathon angka panggomgom gabe soada, angka panguhum di tano on gabe marlea dibahen. I pe nasida disuan, i pe nasida disaburhon, i pe marurat pangkal nasida di tano i, asal mangombus Ibana dompak nasida nunga malos. Gabe dihabangkon habahaba i nasida songon rapanrapan. Tung tu ise ma patudosonmu ahu, paboa suman ahu tusi, ninna na badia i. Manaili ma matamuna dompak ginjang, jala ida hamu, tung ise ma na manompa angka i? Tung ise ma paruar parangan nasida marbilangan? Ibana tahe, manjou luhutna i di goarna be, marguru tu na hinagodang ni gogona. Jala Ibana do na sun hinagogo, ndang tagamon lilis nanggo sada. Boasa ma dohononmuna ale Jakkob, jala didok ho ale Israel: Buni do dalanku maradophon Jahowa, jala ndang maruli uhum ahu sian Debatangku. Atehe, ndang diboto ho, manang ndang dung dibege ho. Debata salelenglelengna do Jahowa, sitompa angka ujung ni tano on. Ndang olo loja manang mandate Ibana, jala ndang haduduan pingkiranna i. Ibana balik mangalehon gogo tu na loja, jala dipargogoi situtu angka na so margellok. Loja pe angka dolidoli jala mandate, jala tarsulandit ma angka mardaging na tombos. Alai angka na marhaposan tu Jahowa maruli hagogoon mardapotdapot, gabe marhabong ni lali laho manaek. Marlojongi nasida ndang olo loja, mardalani nasida ndang olo mandate. I ma sahatna. Horas ma di hita saluhutna. Kebetulan baru sidung marsikola dope hami sian Korea Selatan, tugas belajar na ditongos ni uluan ni hurianta hami kurang lobi 7 taon di Korea Selatan. Jadi mulak dope hami hira-hira sada satonga taon naung salpu. Jala martugas ma hami songon dosen di parsamean ni hurianta di Sikola Tinggi Teologi HKBP Pematang Siantar. Jadi molo di Korea Selatan, molo parjolo pajumpang dope hita, songon hita halak Batak, parjolo didok horas, alai molo di halak Korea didok annyeonghaseyo. Annyeonghasimnikka, manasso, banggapsimnida, saranghaeyo, ninna. Saranghaeyo. Holong rohangku tu ho, ninna. Ia hami i ma Pandita Maruasas Nainggolan. Molo boru ni raja i, boru Silaban, jala dainang pangintubu, tong boru Silaban. Jadi hulahula i Silaban ma double kuadrat. Di Dilehon Tuhanta jala dipasupasu Tuhanta do hami dua dakdanak, sada dakdanak baoa, sada dakdanak boru. Jala rap do hami maringanan di Pematang Siantar di parsamean i. Molo natuatua i maringanan di Balige, jala magodang di Balige do hami. Adong do parbalige songon tahe? Ya. Jadi las roha, mauliate parjolo pasahat hami tu panditanta na mangalehon partingkian tu hami, di na boi hami dilehon, on dope parjolo sahali hami hea martugas di hurianta on. Songon i na tu hamu amang inang, parhalado nami amang inang sintua, na mangalehon partingkian tu hami, boi hita pajumpang sadari on marminggu. Songon i nang hamu amang inang, natuatua nami, na huholongi hami. Sahali nai hudok hami ma, horas ma di hita saluhutna. Songon pengalaman na tajaha nangkaning hata ni Tuhanta, dilehon do sada tema, Debata salelenglelengna do Jahowa. Huingot hami do rupani songon pardalanan ni ngolunami marsikola hurang lobi 7 taon di Korea. Adong sada kebangkitan na luar biasa. Jala tarsonggot do iba rupani mamereng perkembangan ni hakristenon disi. Songon i nang kemajuan ekonomi, pendidikan, teknologi, dohot angka na asing. Jala memang boi do tarasahon i nuaeng. Molo tarupa, tacoba jo rupani, tacek handphoneta, nga godang mamangke produk-produk Korea Selatan. Molo uju i tapangke produk Jepang manang Eropa, sonari nga godang be tapangke produk Korea Selatan. Alai amang inang, songon pengalaman disan, ndang songgot nasida boi gabe bangso na maju. Holan 2 ari do bedana Korea Selatan merdeka dohot Indonesia. Ala sarupa dijajah bangso Jepang do nuaeng Korea Selatan. Jala holan dibom Amerika Hiroshima, Nagasaki, pintor menyerah do Jepang. Jala mulak sian daerah kolonialna be. Tanggal 15 Agustus ma merdeka Korea Selatan, molo hita 17 Agustus. Alai molo dibereng perkembangan i, ungkatot do Korea Selatan maju sian hita. Ndang holan sian parngoluan, tong do sian parugamaon. Kebangkitan kekristenan. Sungkun-sungkun di hita, aha ma bahen on? Holan sidung dijajah Jepang jala merdeka Korea di taon 1945, 33 taon ma nasida dijajah Jepang, tung mansai posi jala hansit ngolu nasida. Jala molo tabege natorasta, natuatuanta marcerita tingki dijajah kolonial Jepang, godang do mangae humansit dijajah Jepang hatiha i daripada dijajah Belanda. Ala memang ndang holan ngolunta i manang hasil bumi dieksploitasi, molo bangso Jepang dohot do mental i disegai. Alani godang do halak Korea na dendam tu halak Jepang. Ala tung songon i hansitna, dangolna halak i dijajah. Jadi pola do holan mangallang ampas dohot angka kotoran ni angka pinahan dipangan nasida. Hurang lobi 33 taon dieksploitasi habis. Jala sidung Jepang manadingkon Korea, pintor perang saudara muse. Korea i ma pihak utara dibela Soviet, sonari ma i Rusia nidok, jala pihak selatan dibela Amerika. Marporang do na marhahaanggi. Tung mansai hansit jala posa do ilala nasida. Hansit hapogoson i. Dangol. Alai dung ro hakristenon, luar biasa kebangkitan Korea. Dalam 20, 30, 40 tahun, 50 tahun terakhir, Korea Selatan menjadi negara yang luar biasa kemajuannya. Jala tarida do i Parjolo disiala, dihilala nasida mananda Debata, mangkaholongi Tuhan Jesus di ngolu nasida, mananda bahwa ada Tuhan yang lebih menderita dari bangsa Korea dan berpihak kepada orang-orang tertindas. Teologi Minjung dan teologi salib di Korea menjadi sebuah keteladanan dan pengajaran yang sangat, sangat dihidupi oleh orang-orang Kristen. Bahwa penderitaan itu, jika di dalam ketekunan, maka Tuhan akan bekerja dan berpihak dan menghidupi dan bahkan membawa kemajuan jika ada pengampunan dan pertobatan. Next, ada gambar kami tunjukkan di Korea. Selama kami 5 tahun, 3 tahun di gereja ini, ada gereja bernama Myungsung Church. Ini salah satu gereja yang punya tradisi early morning prayer atau doa pagi-pagi. Dan bukan hanya denominasi Presbyterian, karena memang kebetulan gereja terbesar di Korea Selatan adalah Presbyterian, karena misionaris dari Amerika. Tapi background denominasi Katolik, Evangelikal, atau Pentakostal juga melakukan sebuah rutinitas yang sama, yaitu doa pagi-pagi. Jadi jam 4 pagi, jam 5, ruas Kristen di Korea jolo tu gareja do marminggu, martangiang. Didok ma jo rupani ndang marminggu ale, ala tiap ganup ari, didok ma i early morning prayer, doa pagi-pagi. Jadi pandita i marjamita di Langgatan, diboan angka ruas i ma nang angka sikola minggu hundul di Langgatan rap dohot pandita i. Jala dipatudu huria i do gereja berpihak dan sangat memprioritaskan anak-anak sebagai simbol di kelemahan, keterbatasan, gereja harus mengutamakan pelayanan anak-anak sekolah minggu. Jadi mengkel do saluhutna angka ruas molo dijamitahon pandita i. Ya, coba kita lihat. Lihat dulu bapak sama mamanya, siapa yang ngences, yang sudah ngantuk, inna. Jadi sude dakdanak sikola minggu i mamparrohahon amongna, inongna, ompungna, boha do martangiang dohot manangihon hata ni Debata. Sekali orang tua gagal mencontohkan bagaimana tradisi mendengarkan firman dan menghidupi firman, akan menjadi kegagalan kepada generasi muda. Alani tung holong hian do roha ni angka dakdanak marsaor dohot panditana. Dan memang seperti pengajaran firman Tuhan Yesus ajarkan, bagi siapa yang setia dengan perkara kecil, maka Tuhan akan memberikan perkara besar. Ise na olo setia mangulahon perkara-perkara na metmet, jala setia mangulahon i, lehon ni Debata ma tanggung jawab na umbalga. Jadi unang heran hamu molo ro hamu marminggu tu Korea, angka tukang parkir di gareja i sintua i do. Jadi molo tasungkun, aha do ulaonmuna amang, ningon angka sintua i. CEO Samsung, manajer Hyundai, yang hampir tiap bulan gajinya lebih dari 600 juta. Alai ndang adong gengsi. Justru mereka bangga melayani Tuhan walaupun menjadi tukang parkir di gereja. Setia dengan perkara kecil. Jala sian i do tarida ulaon ni huria na bertanggung jawab tu hal-hal sederhana. Maka ini menjadi sebuah cerminan pelayanan gereja yang luar biasa. Loja do angka uluan ni hurianta mandok, boha do mambaen HKBP hurianta on. Molo boi nian apala kamar mandina i boi ias. Ai molo ndang ias kamar mandinta, ndang mungkin ias haporseaonta on mananda Tuhanta nang mangkatai holong tu angka lingkungan hidup. Alani dipatuduhon halak Korea do sebuah komitmen Molo boi do hita tammat martangiang ganup manogot, ini adalah sebuah ketekunan yang konsisten. Berarti dia lulus untuk diberikan tanggung jawab melayani Tuhan di mana pun dia ada. Alani i do marsitutu jala tung mansai berbeda hian do nibereng ngolu ni angka na porsea i disan dohot dison. Dung sidung hami program master teologi S2, lanjut muse program doktor. Tung sea nanggo sahali huida hami adong marlelang mangalului dana ni huria. Ndang adong tingting manggorai ise angka na mangalehon hamauliateon. Jala hansit roha nasida molo sai digoari goarna manumbang di gareja i. Ala didok nasida, ise ma ahu di Tuhan i? Tuhan itu yang memberikan segalanya. Maka saya akan melayani Tuhan, memberikan yang terbaik untuk Tuhan. Amin. Luar biasa. Alani i molo tabereng slide berikutna, hampir ganup ari ahu, jala molo tabereng, di sude gareja adong kamar-kamar doa. Jadi sai martangiang do jolma on halak Korea, molo songon hami na sikola di seminari, 3 jom ma hami martangiang sadari. Sajom manogot, sajom arian, sajom laho borngin. Jadi molo hita, sadari leleng ma hamu amang inang martangiang sadari. Jadi molo ibereng hamu haru pandita 3 jom martangiang, berarti ruasna ingkon lobi sian i totalitasna martangiang tu Debata. Jadi tarida ma ngolu na di bagasan serep ni roha. Ngolu ni jolma na manaon na hansit margogo manaon i, ala porsea ibana didongani Tondi ni Debata, didongani Tuhan i ibana mangadopi i. Jadi molo tabereng, next, gambar berikutnya. Jadi molo marminggu i dison, gereja Miyungsung on, on ma molo kaluar, tolu gedung gereja i, 25.000 halak ma sahali marminggu. Next, molo i bagas tabereng, tor sampe tingkat lima ma i. Jadi molo makan siang hita, molo siang hita marminggu, makan gratis, dipatupa huria i, gratis tu huria i. Sian dia sipanganon i? Dituhor huria i sian hasil ni angka petani na di huta-huta. Jadi maju do market ni huta dohot kota. Adong market songon Indomaret on, na dibangun ni angka pandita, asa sian market na dibangun on ma sistem terjalin angka na di huta manggadis, yang di kota untuk membeli. Prosumen, produsen, konsumen. Sejahtera huta, sejahtera kota. Masiurupan, masitogu-toguan. Jala molo nibereng rupani marminggu nasida, ba holan opat do koor. Koor ni ama, koor ina, koor remaja naposo, koor sikola minggu. Jadi sahali markoor, markoor ama inna, tor jongjong ma 5.000 halak. Ba hera na di banua ginjang nama hera, nirala molo tor marende nasida. Brrrr, inna. Haleluya, inna. Brrrr, inna. Wih, ba hera na di surgo nama nilala. Jadi ndang adong punguan ama on, ama on, ama an, ina on, ina on, inna, ndang adong. Jadi sahali ikirim koor ni ina, ingkon sude nama i mandapot koor ina i dohot koor ama i. Diajari ma i di wek-wekna be, iba ma rosterna. Jadi sude do ina mamboto koor, nang pe so pola bagak suarana, alai iboto ma ende i. Manang i dia ma na mangula, iende-endehon ma i, songon i nang ama. Songon i nang naposo remaja dohot sikola minggu. Jadi di hamu amang inang, kebangkitan Korea bukanlah segampang yang kita lihat kemajuan mereka. Alani sampe marminggu do presiden tu gareja-gareja ni halak Kristen, mambege jamita ni pandita, dohot mamereng contoh ngolu ni halak Kristen. Bagaimana bisa firman Tuhan ini membentuk etos kerja orang Kristen melebihi disiplin dan etos kerja orang-orang yang lain? Berbeda do cara kerja ni halak Kristen di sana dohot na asing. Ala memang tarida dihangoluhon hata ni Debata i. Rupani hurianta 163 taon ma nuaeng. Nga jago hian tadok ate. 2000 pandita ni HKBP inna, 2000 huria ni HKBP inna. Korea, kebangkitan 50 tahun terakhir, misionarisnya saja sudah 60.000 tersebar di seluruh dunia. 60.000 dibandingkan dengan 2000 yang sudah 163 tahun. Tidak ada apa-apanya. 163 taon ma hurianta on. Nunga jongjong di luat sandok ni HKBP dohot di Indonesia di portibi on. Sude ruasna holan halak Batak. Sipata do hita marpingkir na laho membatakkan do hita, meng-HKBP-kan jolma do hita. Ai huria Kristen Batak do hita, amang. Toho do i. Alai molo i pe taihuthon, goar ni HKBP pada tanggal 7 Oktober 1861 di Sipirok. Pada saat itu empat pendeta, dua misionaris dari Belanda dan dua misionaris dari Jerman yang merumuskan, membagi tugas pelayanan misi di Tanah Batak. On do hari lahir ni HKBP, i ma sian goar ni opat pandita i. H, Heine, Pendeta Heine. K, Pendeta Klamer, sadua pendeta Belanda. Na dua na asing, BP, Bes dohot Van Assel, sian Jerman. I ma goar ni mula ni HKBP, di sejarah HKBP dicatat sebagai awal nama gereja HKBP. Jadi boi do tabayangkon, amang inang, molo ro sinomesa sian Jerman uju i, marbahasa Jerman hita ibaen sude, waduh. Tapi Nommensen menghargai budaya orang Batak. Dia menghargai tradisi orang Batak. Dia belajar mencintai budaya dan karakter orang Batak. Dan dia menerjemahkan teks Alkitab bahasa Jerman ke bahasa Batak dengan tulisan aksara Batak. Aha ma na rata, sada pala gaja. Adong dope boto aksara Batak? Wah, i ma, hita sandiri Batak, ndang taboto aksara Batak kan. Nommensen mencetak teks Alkitab dengan tulisan aha ma na rata, sada pala gaja. Melebihi kecintaan orang Batak dengan budayanya. Kita sudah tersebar ke seluruh Indonesia. Sai hudokkon do i. Boasa ndang boi HKBP Papua huroha manjalo sintua ni halak Papua? Boasa ndang boi takader halak Papua gabe sintua ni HKBP? Boasa ndang boi taajari, tapasikolahon halak Ambon manang halak Timor manang halak Sunda on marsikola teologi? Na ingkon habatahonon do, halak Batak on do taula torus manang i dia? Dan ini adalah stagnisasi sebuah misi dan pelayanan gereja. Boasa pola huboan pingkiran on, amang inang? Next. Ala on do pergumulan ni si Jesaya. Di masa pembuangan, pola do sampe bola bangso Israel, utara, selatan, ala ni ulaon ni angka pardosaon ni bangso on yang tidak konsisten untuk memuji, memuliakan, dan menghidupi pengajaran Tuhan. Ingkon dua hali nasida diparhatoban, parjolo sian tano Mesir, diparhatoban muse di Babilon. Tong nasida ndang marsiajar sian i. Alai mangolu do si Jesaya di bagasan ulaonna. Next. Na parjolo dihahap pandita do tolu ulaon, i ma panurirang, nabi, imam, dan raja. Sebagai pekerjaan Kristus di dalam menyampaikan kerajaan surga dan menghadirkan kerajaan surga. Boasa pola hutandai tanda na merah nabi i, panurirang? Ala memang sian ulaon na tolu on, na hurang taulahon di pelayananta adalah pekerjaan seorang nabi manang seorang panurirang. Ulaon ni si Jesaya, Jeremia, si Johannes Pandidi, angka panurirang, na benar-benar turun ke lapangan. Di dalam pertarungan mengalami apa yang dialami oleh orang-orang yang menderita dan susah. Mangallang siapor, berbaju dan berpakaian sederhana. Dan ini yang dikatakan oleh Kosuke Koyama, seorang teolog dari Jepang. Kenapa kekristenan di Asia mengalami stagnanisasi? Khususnya Indonesia, 500 tahun sudah kekristenan. Tapi kita tetap minoritas dan tidak memberikan signifikansi seperti perkembangan gereja di Afrika, Amerika Latin, dan juga Korea, salah satu di negara Asia. Berarti ada yang salah, ada yang miss dengan sesuatu misi dan pengajaran gereja kita dan kehadiran gereja kita di tengah-tengah, di mana gereja ini hadir di Indonesia. Alani do, amang inang, gereja berkembang di Korea, ala di hangoluon ruas i do dohot pandita i songon ulaon ni panurirang ni ngoluna. Molo di hita, jotjotan do hita. Ingkon gabe hita do na dilayani. Jala ndang hea olo barani mengambil resiko untuk keluar dari zona nyaman. Breaking comfort zone. To lead the change. Minority creative. Hape sisean ni Tuhan Jesus i, i do diperjuangkon. Mangalo zona nyaman. Memimpin perubahan. Nang pe saotik, alai marlapatan, berdampak. Alani disorahon panurirang Jesaya do barita hangoluon tu bangso i, nang pe di parhatoban hansit dihilala nasida, songon na dihilala ni bangso Korea i. Alai molo porsea mangolu di bagasan Kristus Jesus, dapot do kemajuan, kehidupan menjadi berkat di mana pun berada. Alani ditogu-togu si Jesaya marhite-hite jamitana. I ma na didok ni Emeritus Justin Sihombing, Ephorus HKBP. Jamitangki ma ngolungki, jala ngolungki ma jamitangku. Di dalam Tuhan ada semangat baru. Di dalam Tuhan ada kekuatan. Amin. Jadi molo tabereng Buku Endenta i 670 i, bereng hamu ma jo Buku Endenta i 670. Didok do disi, tung godang situtu ulaonmu antong, dipasahat Tuhanta tu ho. Ndang adong be tingkim marnalemba tahe, ngolumi bahen. Sai patupa ma i, ala ni Tuhan i so mangkirim balosna tu ho. Debata do marnida na niulami manang na adong sitiruon. Menjadi teladan. Gabe pasu-pasu. Menjadi berkat bagi semua orang. Ndang adong lapatan ni sada hau maratus taon timbo balga, molo ndang marparbue, boha do? Ditaba. Ndang adong lapatanna hita, amang inang, marpulu-pulu taon hita marmingguon mamuji Debata Tuhanta i, alai molo ndang gabe pasu-pasu ngolunta i, ndang marlapatan i di Debata. Hidupmu ada saat ini, dan Tuhan masih memberikan kamu kehidupan, harus menjadi berkat. Amin. Bereng hambirang siamunmi, amang inang, molo marminggu ho, eda, songon na lam melos do hubereng bohim bah. Beta, marlang pansit hita annon, sasongon na marmiak-miak. Eda, unang modom ho, bereng, unang ngences, lakjo, ngences tai. Semangat memuji Tuhan. I do umbahen na marsaor hita, berkoinonia di bagasan huria. Bereng na dangol i, bereng na hansit i, na pogos i, urupi i, unang tutup simalolongmi. Ibadah, persekutuan adalah untuk berbagi dengan yang lain. Amin. Molo dilehon Tuhanta dope di hamu hangoluan, amang inang, pangke ngolumuna i gabe pasupasu. Kenapa Yesaya menyuarakan ini kepada bangsa Israel bahwa mereka hidup karena kasih Tuhan, karena kemurahan Tuhan? Alani i hudok nangkaning di Korea, ndang adong halak i na olo marlelang-lelang digora-gora goarna. Maila nasida. Saya malu kalau nama-nama saya terus, saya terus dihubungi gereja jadi donatur. Semua harus berbagi. Hidupmu diberikan Tuhan untuk kau berikan. Jangan diukur hidupmu dari materi. Tapi Tuhan telah memberikan komplit 100% untuk menjadi berkat bagi yang lain. Amin. On ma mamboan hurianta i gabe pasupasu. Molo 60.000 misionaris ni halak Korea nga tutup gareja nuaeng di Eropa, Belanda, Prancis, Inggris, Jerman. Nga mulak nuaeng halak Korea na manginjili tu Eropa. Di Indonesia sendiri, angka donganku alumni sian Korea. Di Jawa ini sendiri ada 5.000 orang Korea, 5.000 orang. Halak on masuk tu pelayanan-pelayanan mahasiswa, pelayanan-pelayanan perkantoran. Na boi do hita melayani marminggu marhobas i kantorta be, ndang ingkon tu gareja. Setiap hari kita bisa beribadah memuji Tuhan dan mempersiapkan pelayanan-pelayanan generasi muda, mulai dari sekolah-sekolah dan kampus-kampus. Jadi molo sai holan di gareja on do hita, ndang sahat barita na uli, i do na nidok ni halak Korea. Keberhasilan gereja bagi kami bukan karena gedung gereja besar, bukan karena jumlahnya banyak orang yang datang ke gereja, dan bukan karena banyaknya persembahan yang diberikan sebagai saldo gereja. Tetapi keberhasilan gereja, gereja yang berbuah dan bertumbuh, berapa banyak jemaat yang siap untuk kembali diutus mengabarkan kabar baik itu. Sadia godang. Piga ma naung dipaborhat hamu parbarita na uli sian hurianta on, amang inang? Bangga do hamu parbarita na uli sian hurianta on? Hampir 2 tahun saya dosen di STT HKBP. Manetek ilungku, sai ingkon mangalului beasiswa tu angka anakhonta i, molo husungkun. Boasa? Siapa di antara kalian yang dari gereja kalian diutus dan disupport untuk sekolah menjadi pekabar Injil? Ndang adong. Ndang adong nanggo sada. Jadi unang marungut-ungut hita, molo bereng hamu amang inang persoalan ni hurianta on. Marbada pandita i sahat dohot parhalado. Karena kita tidak mendoakan, mempersiapkan yang terbaik. Parbarita na uli, na laho ingkon borhat. Jala boi jamitana i dohot ngoluna i sitiruon manogunogu saluhutna angka ruasna i. Malo ni anakmon masuk ITB, dokter, UI, semua. Memang ngolunta on porlu do mangalului hangoluan, kesuksesan marhitehite hasangapon, hamoraon, hagabeon i. Alai unang lupa hita mangalului harajaon ni Debata. Amin. Lului ma harajaon ni Debata, na lehononna do tu ho lebih dari apa yang kau harapkan. Jadi bayangkan amang inang, terobosan yang harus dilakukan HKBP menggerakkan misinya ke seluruh bangsa, ke seluruh ciptaan Tuhan. Asa marhitehite hurianta on tarbarita ma adong hakristenon tarbarita di halak bangso na asing, ala adong do pandita ni HKBP borhat tu luat nami on. Tarbarita luat na asing malua sian hapogoson, ala adong huria HKBP na manarihon hami di ngolu nami on. Di disertasi na husurat, Teologi Postkolonial Pargodungan, merespon kearifan lokal HKBP yang dulu mengenal pargodungan telah hilang di HKBP. Saya menuliskan sebuah kritik postkolonial Ala memang na jolo mental kolonial dope pargodunganta on tabaen. Dan bahkan ini penyakit gereja kita sampai sekarang terlalu struktural. Terlalu mendewakan pemimpin, yang menjadi pemimpin harus melayani. Dan ini harus mulai digerakkan oleh HKBP dalam misinya. Asa malua bangso i, songon nangkaning bangso Jehuda i. Asa malua nasida sian parhatobanon, malua sian haotoon. I dia adong huria na jolo pargodungan, adong sikola, adong rumah sakit, adong pusat-pusat pelatihan tu angka ina Bibelvrouw jongjong di Laguboti, pertukangan di Narumonda, dohot pelatihan-pelatihan pertanian, sinur na pinahan gabe. I do. Saonari, so adong lahan nami, amang. Begitulah jawaban yang disampaikan kepada gereja Korea. Gereja Korea membangun rumah sakit dan pusat-pusat sekolah itu. Molo ndang adong di komplek ni gerejana i, godang do tabereng jolma i na membutuhkan sikola. Dan Korea membangun pendidikan dan rumah sakit di seluruh negara-negara Afrika yang membutuhkan. Beyond, melampaui. Jikalau lahan kita tidak cukup, kenapa kita tidak bisa membangun Ukrida kampus seperti GKI? Dan memegang pendidikan sekarang adalah GKI Penabur. I dia HKBP. Disi do na hudok, amang inang, suara ni si Jesaya i. Molo didok ibana nangkaning di ayat 31 i. Alai angka na marhaposan tu Jahowa, maruli hagogoon, mardapotdapot, gabe marhabong ni lali, laho manaek, marlojongi nasida ndang olo loja, mardalani nasida ndang olo mandate. Next. Boasa didok lali? Boasa ndang didok anduhur, amporik, dohot darapati? Alai ingkon lali. Lali atau burung rajawali sejenis burung yang usianya bisa mencapai 90 tahun. 90 tahun. Dengan syarat, di periode pertama peralihan burung rajawali di usia umur 45 tahun, nga matua be, paruhnya sudah tua, cakarnya juga sudah tua, ingkon habang do ibana tu dolok-dolok na timbo. Ingkon umpatonna, borongkononna ma paruhna on dohot cakarna i. Paimon ibana ma sabulan marhansit-hansit, paimahon tubu paruhna on dohot cakarna on asa boi mangan. Hansit, dangol. Tapi bagi siapa yang setia, tetap bertahan walaupun di dalam penderitaan, kan ada kehidupan. Kehidupan yang baru. Semangat yang baru. Jala i do na nisuarahon ni si Jesaya tu bangso i, bahwa Tuhan akan memberikan kekuatan untukmu, semangat untukmu, jika kau tetap setia berada di dalam Tuhan. Amin. Jala burung rajawali do burung na balga habongna, na boi timbo habang. Molo ro udan dohot alogo, boi do ibana habang timbo melebihi hujan dan badai itu. Boi lampaui ibana parungkilon i. Dan itulah semangat orang Kristen yang percaya di dalam Tuhan. Tidak ada satu pun tantangan pergumulan yang tidak bisa kita hadapi bersama dengan Tuhan. Amin. Alai molo pintor menyerah do hita, mandele. Lalu siapa yang menjadi teladan? Ise pe gabe sitiruonta? Molo hami pe angka pandita on parhobas ndang boi be sitiruon, tu dia nama togu-toguonta generasi muda dohot angka ruasta i? Alani hata ni Tuhanta sadari on mangalehon tu hita semangat na luar biasa. Next. Alani adong sada hata ni guru bolon. Those who are unaware they are walking in the darkness will never see the light. Mereka yang tidak menyadari kalau sedang berjalan di dalam kegelapan tidak akan berusaha mencari cahaya. Holan Na sadar do ibana ditongos Debata tu portibi on, na di bagasan haholomon on. Ingkon gabe sira dohot panondang, on do na torus berjuang mencari cahaya dan menjadi cahaya di tengah-tengah kegelapan. Adong sada buku na disurat ni Ajahn Brahm, marsiajar ibana, next, sian Tuhan Jesus, didok ibana, ngolu ni jolma on tudos songon cacing do. Cacing dan kotoran kesayangannya. Jadi molo laho hita di Toba, di Balige, nang Mangkail mangalului gea, molo laho hita mangalului tano, ginjang ni tano i adong songon bulat-bulat, butur-butur disi, i ma kotoran ni gea i. Jadi tor tabereng ma i, pasti adong gea disi. Jadi didok Ajahn Brahm, cacing sangat suka tinggal dalam kotorannya. Digombarhon ibana ma i jolma on na so mananda Tuhan i. Na lomo rohana torus nian di portibi on. Nang pe iboto ibana, ndang adong di portibi on na mangalehon hangoluan saleleng-lelengna di ibana. Tuhan mengajarkan kita, "Saya mengutusmu seperti domba ke tengah-tengah serigala." Hutongos do ho songon birubiru tu tonga-tonga ni boasa babiat. Teks asli adalah serigala. Alai ala diallang halak Batak do panangga songon serigala, ndang mabiar halak Batak tu panangga. Isangsang do i. Alai holan didok babiat, ompu i do i torinna. Jadi baen hamu amang inang, songon birubiru hita mangalo babiat, boi do? Marbisuk ma ho songon ulok, marroha songon darapati. Semua bisa kita lakukan kalau berada di dalam Tuhan. Sekalipun seperti domba di tengah-tengah tantangan ini. Asa torus do dirinta on marsigantung tu Debata, ndang marsigantung tu angka penguasa gogo ni portibi on, hamoraonta, hamaloonta, tetapi bergantung kepada Tuhan. Amin. Yesaya menyuarakan ini supaya kita tetap memakai waktu-waktu yang diberikan Tuhan kepada kita saat ini untuk menjadi berkat di tengah-tengah kehidupan kita. Next. Sebagai penutup, di tengah-tengah gereja kita saat ini, saya kagum dengan seorang tokoh agama yang bernama Paus Fransiskus. Pemimpin umat 2 miliar orang di dunia ini. Dulunya dia bernama Uskup Bergoglio dari Argentina. Kenapa saya kagum? Dalam tradisi Katolik, molo diangkat ibana sada jabatan, dia mengubah nama tahbisannya pada satu tokoh. Dia memilih Santo Fransiskus. Jadi molo adong parbalige dison nangkin hudok, au tingki na jolo sikola di SD Katolik Fransiskus, dirayahon hami do Santo Fransiskus tiap taon. Sada halak jolma na mora alai mamangke ngoluna i, hamoraonna i mangurupi angka na pogos dohot na gale. Dipangke Uskup Bergoglio do i mambaen goarna, goar baptisna menjadi Uskup Fransiskus. Asa goar i ma na maringanan di ngoluna. Manang di dia ibana mangula, mengunjungi gereja, di mana pun gereja Katolik persekutuan umat percaya, dia membasuh kaki umat dan jemaatnya. Serep ni roha, kesederhanaan. Asa marsiajar saluhutna na porsea i, merendahkan hatinya di hadapan Tuhan. Melayani bersama-sama untuk Tuhan, bukan untuk meninggikan diri. Ndang laho patuduhon hajagoanta, alai ketertundukan kita kepada Tuhan dalam hidup ini. Alani, amang inang, didok Tuhan Jesus, ndang hea didok dipaksa hita gabe siseanna. Siapa yang mau ikut saya, pikul salib, menyangkal diri, ikut saya. Alani, nasa hita na mangolu na porsea di Jesus i, so tung mabiar mangkuti silang i. So tung tapalua silang i. Ingkon tampehon do i. Hita pikul, menyangkal diri, menanggalkan semua jabatanmu, menanggalkan semua latar belakangmu untuk melayani Tuhan dengan sungguh. Alani, menutup jamita sadari on, marsiajar do ahu sian sada psikolog untuk mengevaluasi diri, penulis buku psikolog Daniel Goleman, didok ibana, tarida do karakterta on sian lompit tangan, malompit tangan. Talompit ma jo tanganta, amang inang. Kalau kita lipat tangan, kalau saya lipat tangan, itu ibu jari kiri di atas, ibu jari kanan di bawah. Amang inang, ibu jari kiri di atas atau ibu jari kanan di atas? Ada ibu jari kiri di atas, ada ibu jari kanan. Dia mengatakan, di dalam kepala kita, otak kita terbagi dua, otak kiri dan kanan. Orang yang lipat tangan dengan ibu jari kiri di atas, dia akan dominan memakai otak kanan dalam hidup. Dia selalu memakai perasaan, gampang tersentuh. Mura do tangis, tarilu-ilu, molo adong ibereng ibana na ngeri. Na lomo rohana marende. Apalagi manonton film Korea. Alai molo adong na lipat tangan, ibu jari kanan i ginjang, ibu jari kiri i toru, dia dominan memakai otak kiri. Kalau orang seperti ini, orangnya kritis, sistematis. Sian nangkaning nga ualu hali berengon jom, leleng ma jamita on, ninna. Oh, ia ma. Oh, amang langsung, santap marminggu ma, leleng jamita on, ninna. Jadi molo ndang tabo jamita i, tor iorong ibana ma durung-durungna. Ah, ndang tabo bah, orong i jo durung-durung on, ninna. Tor iorong. Untung rugi do tong, untung rugi. Maretong-etong, maruntung do, rugi do, ninna. Alai na umpara, molo adong na lompit tangan, molo ibu jarina i masuk duat ni tu bagas. Adong songon i? Molo adong songon i, ndang adong i na utuk-utuk ni. Adong songon i? Ndang adong ate? Alai sahali nai ma jo. Talompit ma jo tanganta i sahali nai. Molo ibu jari kiri nangkaning i ginjang, baen ma tu toru. Molo ibu jari kanan nangkaning i toru, baen tu ginjang, sebalikna. Boha do, tabo do? Mantap do? Molo mantap do, ai ma. Nga i ma nangkaning didok nai, pasu-pasu ma HKBP tu sandok portibi. Alai molo ndang mantap, songon na haduk do, songon na didok ni si Johannes i ma, bertobatlah. Sebab kerajaan Allah sudah dekat. Bertobat. Berubahlah. Molo naeng gabe parbarita na uli ho, molo lompit tangan pe ho nga haduk molo berubah, ba lam ma mambarita na uli. Ima olo kan? Alai berubah di dalam Tuhan pasti bisa. Amin. Diberkati Tuhan yang mendengar, memelihara, dan melakukan firman-Nya. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, las rohanami marsarat dohot Ho. Hatami maringanan di bagasan roha pingkirannami, ateatenami. Marurat marparbue ma i ale Tuhan. Jala adong hamubaon ni roha dohot pingkirannami di ngolunami ale Tuhan mangkaholongi Ho. Mauliate ma ale Tuhan marhitehite panurirang Jesaya. Ditogutogu do ale Tuhan angka ruasmi na mangkaholongi Ho, na porsea tu Ho. Asa margogo di bagasan na hansit, na dangol. Jala dipalua hami ale Tuhan asa mangolu hami mangkilala pasupasu na sian Ho. Jala gabe siboan pasupasu ma hami nang ale Tuhan di ngolunami on. Paluahon angka dongan na tarhurung mangurupi jolma na gale. Tudoshon songon pidong rajawali ma hami ale Tuhan, pangkeonmu. Margogo ma hami ale Tuhan mangalo saluhutna angka tahitahi portibi on. Jala pangkeonmu ma hami ale Tuhan gabe hamoraon pasupasu sandok tinopa. Pargogoi angka naposom na marhobas di huriam on. Amang inang parhaladonami, amang inang sintuanami, guru-guru sikola minggu. Nang pangajari tu angka paniroi naposo remaja, ama dohot ina, angka natuatuanami. Dison na mangalehon rohana, togutogu nasida ale Tuhan. Asa boi huriam on gabe pasupasu tu sandok angka na tinompam rap dohot hami di inganan on ale Tuhan. Mauliate ma di Ho ale Tuhan. Tongtong dilehon Ho do tu hami gogo. Nang ale Tuhan malum ni angka sahit di hagaleon ni pamatangnami. Ramoti ma ale Tuhan angka natuatuanami on na di bagasan hagaleon nang di bagasan parsahiton. Margogo ma nasida ale Tuhan mangulahon saluhutna hatami. Jala pangke nasida ale Tuhan gabe hamoraon pasupasu tu saluhutna angka gellengna nang pinomparna. Margogo ma nang saluhutna angka anakkonnami, angka pinomparnami, na rap manang di dia pe nasida di tano parserahan ale Tuhan. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, martangiang hami tu Ho marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Sipalua hami. Amen. Tapuji muse Tuhanta, huhut papungu pelean. Ganup tingki tu bonang, sai dipasupasu ahu, sai ditogu ahu molo madabu, talo musu jala monang ahu. Ai pargogo na so hatudosan, Debatangku salelengna i, mangalehon dame dohot tua tu angka na bojok roha i. Songon ama do tu anakkonna, holong ni Tuhanta i tu ahu. Ndang masa di pangurupionna, hombar tu badanna na tua. Amanta na di ginjang, sai tongtong dipangiring-iring ni tanganna, dame sonang do rohangki on. Gogo dohot apul-apul, dilehon Tuhan i tu ahu. Ganup ari ahu ditogu-togu, ganup tingki diombingi. Ai hombar tu lomo ni rohana do dilehon Tuhan i tu ahu. Ro marsori arsak las ni roha, haporseaonku dipatau. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na so di basa na muliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. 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 Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Tuhan Yesus memberkati.